ko Whaiki Black tōku ingoa, he uri au nō Tūhoe, Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Awa, he tau iwa ahau. Kia ora! Ngā mihi maioha ki a koutou, ko Joanne Pohe tōku ingoa, ko Rongomaiwahine me Ngāti Porou o te iwi, nō Māhia ahau. Kia ora! Kia ora, ko Te Reita Juikora tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kauwhata, Ngāti Porou me Te Whakatōhea a He Tau Iwahau. Kia ora. Kia ora, ko Moaingoro Kupe Iramei tōku ingoa, he uri, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, he tau 12 ahau. Kia ora. Tēnā rā koutou katoa, ko Hena Ngātai tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou me Ngāti Kahungunu, ā, he tau 12 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Anarua Kahikaiti tōku ingoa, ko Te Arawa tōku iwi, ā, he tauiwa ahau. Kia ora! Mauri ora e te whānau, he uri tēnei nō Rangitāne rāua ko Tūhoe. My name is Hineata Tūrere ki Te Ao Mārama Dorset Pāwai and I'm year 11. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Shakuna Robinson King tōku ingoa, nō Wairoa ahau, ko Ngāti Kahungunu te iwi, he tau tekau ahau. Kia ora! Kia ora, ko Kate Mahatākia tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu te iwi, he tau tekau ahau. Kia ora. Kia ora, ko Christine Petera tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāti Kauwhata, Ngāti Porou, Te Āti Haunga, Pāpārangi, Rangitāne hoki, ā, he tau 11 au. Kia ora. Kia ora, ko Phoebe Rangimarie Wilson tōku ingoa. He uri au nō Ngāti Maru, Ngāti Whātua me Raukawa, kei Tamaki-a-Kaurau tōku kāinga. And I'm year 9. Kia ora! E ngā hau e whā o te motu, piki mai kake mai! Mauri ora, mauri ora e te whānau, ko Hira Hamua tōku ingoa. Nō Ahuriri ahau, ko Te Aitanga a Māhaki, Te Āti Haunui-a Pāpārangi ngā iwi, and I'm year 12. And this year I have been privileged and honoured to be the prefect of Te Te Reo Rangahau 2015. Kia ora, ko Joala Alea toku ingoa, ko Ngāti Porou te iwi, Rangitāo, kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Makaira Martin toku ingoa, he uri tēnei nō Raukawa, and I'm a year 9, kia ora. Kia ora, ko John Taipera Pōpae tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu taku iwi, nō Ahuriri ahau, he tau tekau ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Jacqueline Broughton tōku ingoa, ko Te Arawa Ngāi Tahu Ngā Raru rātou ko Ngāti Ruanui ōku iwi and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Maia Cooper tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Manawa me Tūwharetoa, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Moengarau Tāroa toku ingoa, ka uri ahau mō Ngāti Tūwharetoa me Te Āpiti me Te Kia ora e te whānau, ko Moengarau Tāroa toku ingoa, ka uri ahau mō Ngāti Tūwharetoa me Te Āti Haunui-a-Pāpārangi and I am year 11. Kia ora. Tēnā koutou katoa, ko Precious Romana tēnei, ā, nō Waimā Hokianga ahau, ā, and I'm a year 12. Kia ora. Kia ora, ko Marjorie Cashel tōku ingoa, ko Ngāpuhi me Ngāti Whitikaitika ōku iwi, and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, ko Nathan tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Porou, ā, he tau 11. Kia ora. Kia ora, ko Tari Nassim tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, ā, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Mary Tamateawa ahau, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Pumara Rau tōku ingoa, he uri tēnei nō Tainui me Ngāti Paoa, he, and I'm year 9, thank you.